Salut les loulous, dites-moi, est-ce que vous pensez qu'on peut être ami avec quelqu'un de très différent de nous? Peut-être que vous avez un copain ou une copine qui n'aime pas les mêmes jeux que vous, ou qui ne fait pas les choses exactement comme vous. Et pourtant, vous passez de super moments ensemble, n'est-ce pas? Ce soir, je vais vous raconter l'histoire d'un jeune renard et d'un petit crocodile. Deux animaux que tout oppose. Et pourtant, ils vont découvrir un secret très précieux sur l'amitié. Alors, installez-vous bien sous votre couette, fermez les yeux. Et si cette histoire vous plaît, n'oubliez pas de laisser un petit pouce en l'air pour que d'autres loulous puissent la découvrir aussi. Prêt? Allons-y. Ceci est l'histoire d'un jeune renard et d'un petit crocodile qui étaient les meilleurs amis du monde. Maintenant, vous pouvez probablement déjà deviner que c'est une histoire imaginaire. Elle ne parle pas du monde tel qu'il est, mais du monde tel qu'il pourrait être. Alors, je vais vous révéler un petit secret. Les humains ont un super pouvoir très important. C'est celui de rêver du monde. Le monde que nous aimerions voir exister. Imaginer ce que les choses pourraient être et peut-être même ce qu'elles devraient être. Et parfois, ce pouvoir peut même rendre ces rêves réels. Alors, n'arrêtez jamais d'imaginer et de rêver. Et qui sait, peut-être qu'un jour, vous contribuerez à changer le monde. Je vous le promets, des choses plus étranges se sont déjà produites. Mais revenons à notre histoire. Comme je l'ai dit, c'est une histoire imaginaire. Elle parle d'un jeune renard, avec des yeux pétillants, une queue très touffue et un pelage brun-roux sur tout le corps. Son meilleur ami était un petit crocodile, avec un long museau et une longue queue, entièrement vert-brun. Eh bien, comme vous le savez, dans le cours normal des choses, les renards et les crocodiles ne sont pas vraiment amis. Nous n'allons pas entrer dans les détails, mais disons simplement qu'ils ne passent pas leur temps à jouer ensemble. Mais, comme nous l'avons déjà dit, ceci n'est pas une histoire ordinaire. Le jeune renard vivait sur une minuscule île au milieu d'une vaste baie où l'eau était chaude. Le soleil était encore plus chaud et le ciel était aussi bleu que la mer. Sur cette toute petite île, il y avait un étang marécageux. Et à la lisière de l'île et de cet étang marécageux, là où la terre rencontrait l'eau, vivait le petit crocodile. Il vivait en partie sur la terre et en partie dans l'eau, car vous voyez, les crocodiles sont des reptiles à sang froid. C'est la façon scientifique de dire qu'ils ont besoin du soleil pour réchauffer leur corps et leur donner de l'énergie. Alors, ils nagent beaucoup dans l'eau, mais ils rampent aussi sur la terre pour s'allonger au soleil et absorber cette énergie qui les fait tenir debout. Voici donc comment le jeune renard, qui vivait sur l'île, et le petit crocodile, qui vivait au bord de l'étang marécageux, sont devenus amis. Parce que l'île était minuscule, ils allaient forcément finir par se croiser. Et voici comment cela s'est produit. Un matin lumineux et ensoleillé, le renard jouait avec un papillon. Le papillon, aussi jaune que le soleil et aussi joueur qu'il est possible de l'être, voletait et venait se poser sur l'épaule du renard, sur sa tête ou même sur le bout de son museau. Puis, le papillon s'envolait juste avant que le renard puisse tendre la patte pour le toucher. Il revenait près du visage du renard et avec un petit rire s'échappait à nouveau dans les airs. Le renard, riant aussi, courait après lui et le papillon se posait de nouveau sur lui avant de repartir dans un éclair. Le renard et le papillon continuaient ainsi, l'un courant et riant, l'autre voltant et s'esclaffant, jusqu'à atteindre le bord de l'étang marécageux. Après tout, c'était une toute petite île, et il ne fallait pas longtemps pour arriver à l'étang. Là, allongé au soleil, juste au bord de l'étang, se trouvait le petit crocodile. Il profitait de la chaleur du soleil et se reposait, les yeux à moitié fermés. Le soleil était très chaud, et la rive boueuse de l'étang était très douce. Le crocodile se sentait très somnolent. Ses paupières s'alourdissaient, et il se sentait bien, chaud et à l'aise. Puis, juste au moment où ses yeux se fermaient complètement, le petit papillon se posa doucement sur le bout de son museau.
Son museau, c'est son long nez. Lentement, le petit crocodile ouvrit un œil. Il voulait voir qui avait atterri sur son museau. Il entendit un petit rire aigu provenant du papillon et un rire plus grave venant du renard. Alors, il ouvrit l'autre œil pour mieux voir. Là, sur le tout bout de son museau, se trouvait le papillon jaune. Juste derrière lui, se tenait le renard brun-roux, et tous les deux riaient en regardant le petit crocodile. Le petit crocodile aurait pu être en colère contre eux pour s'être moqué de lui. Il aurait pu se sentir gêné par leur rire. Mais leurs sourires étaient larges et amicaux, et il voyait bien qu'ils ne voulaient pas lui faire de mal. Il regarda le renard, puis il regarda à nouveau le papillon. En essayant de regarder le bout de son propre museau, là où était posé le papillon, il loucha involontairement. Parce que vous voyez, c'est la seule façon de regarder son propre nez. Alors, il pensa qu'il devait avoir l'air très drôle avec ses yeux tout croisés, et il commença à rire aussi. Eh bien, une fois que le petit crocodile commença à rire, cela fit rire encore plus fort le renard et le papillon. Et cela fit rire encore plus fort le crocodile. Et bientôt, ils étaient tous en train de rouler sur le dos, riant de toute leur force. C'était un spectacle amusant, je peux vous le dire. Le renard, roulant sur la rive, riant. Le crocodile roulant dans la boue, riant. Et le papillon, roulant à travers l'air, riant. Cela me donne presque envie de rire moi-même, rien que d'y penser. Quand enfin ils cessèrent de rire et prirent un instant pour reprendre leur souffle, le renard salua le crocodile. Et le crocodile lui répondit par un bonjour, et le papillon en fit de même. Puis, parce qu'il était d'un naturel amical, le renard demanda au crocodile s'il voulait jouer avec eux. Il souriait. Et parce qu'il aimait s'amuser, le crocodile accepta. Alors, les trois amis se mirent à courir le long du rivage, à se poursuivre en riant de plus belle. Toute la matinée, ils jouèrent jusqu'à l'heure du déjeuner. Puis après le repas, ils jouèrent encore, sur toute l'île minuscule et le long des rives de la grande baie. Le lendemain, le papillon dut partir avec sa famille et tous les autres papillons jaunes, car ces animaux migrent, ce qui signifie qu'ils se déplacent d'un endroit à un autre. Alors le papillon fit ses adieux à ses amis et s'envola pour se faire de nouveaux amis ailleurs. Mais cela ne serait pas trop difficile pour lui, car il avait appris le secret pour se faire des amis. Il suffisait de sourire et de rire, toujours avec bienveillance. Et le papillon savait très bien sourire et rire. Le renard et le crocodile, eux, ne migraient pas. Ils étaient des animaux qui restaient au même endroit. Alors, ils firent un signe d'adieu à leur ami le papillon et lui souhaitèrent de merveilleuses aventures et de nombreux fous rires au cours de son voyage. Puis, ils reprirent leur jeu, juste tous les deux. Ensemble, le jeune renard et le petit crocodile creusaient dans la boue et regardaient l'eau marécageuse remplir les trous qu'ils avaient faits. Ils construisaient des châteaux de sable sur la plage dorée de la baie Blanche. Ils se poursuivaient en essayant d'attraper leur propre queue, mais n'y arrivaient jamais, et ils jouaient à chat sur toute l'île. Les jours passèrent, et le jeune renard et le petit crocodile continuèrent de jouer ensemble sur leur île minuscule. Chaque matin, le soleil se levait lentement sur la grande baie, illuminant l'eau calme de reflets dorés et réchauffant doucement le sable humide. Chaque soir, il disparaissait derrière l'horizon, laissant dans le ciel des traînées roses et violettes qui s'effaçaient lentement dans la nuit étoilée. Le crocodile aimait se réveiller tôt, quand l'air était encore frais et que la mer ressemblait à un miroir. Il s'étirait longuement sur la rive, laissant la chaleur du premier rayon de soleil pénétrer son corps encore endormi. Le renard, lui, se réveillait plus tard, bâillant et s'étirant sous les grands palmiers. Il aimait écouter le chant des oiseaux et sentir l'odeur du sel transporté par le vent. Il s'était habitué à leurs différences et les acceptait avec amusement. Le crocodile trouvait fascinant que le renard soit si rapide et agile, courant d'un bout à l'autre de l'île sans jamais sembler fatigué. Le renard, lui, admirait la patience du crocodile, qui pouvait rester immobile pendant des heures, flottant sur l'eau comme une bûche,
avant de plonger d'un coup et de réapparaître ailleurs, silencieux et mystérieux. Leur île, bien que minuscule, leur semblait immense. Ils en connaissaient chaque recoin, le grand rocher lisse où le renard aimait s'asseoir pour observer l'océan, la souche creuse où ils cachaient leurs trésors trouvés sur la plage, le petit ruisseau qui se formait après une averse et qui serpentait jusqu'à l'étang marécageux. Ils avaient l'impression qu'il y avait toujours quelque chose de nouveau à découvrir. Un matin, alors qu'ils jouaient près du rivage, une brise inhabituelle se leva. Le vent était plus fort que d'habitude, soulevant le sable en petits tourbillons et faisant frissonner les feuilles des palmiers. Le ciel, d'abord clair et lumineux, se chargea peu à peu de lourds nuages gris. Le renard et le crocodile levèrent les yeux. Curieux, ils avaient déjà vu des averses passagères, mais cette fois, quelque chose semblait différent. Le vent soufflait de plus en plus fort, et les vagues, d'ordinaire douces et paisibles, commençaient à s'écraser contre le rivage avec un grondement sourd. Puis la tempête arriva. Le ciel devint sombre, et la pluie tomba en lourdes gouttes qui frappaient à la terre avec force. Le vent faisait plier les arbres, et l'eau de l'étang marécageux s'agita, formant de petites vagues qui se brisaient contre la berge. Le crocodile, inquiet, glissa dans l'eau où il se sentait plus en sécurité. Le renard, lui, courut se réfugier sous les racines d'un grand arbre, cherchant un abri contre la pluie battante. Pendant un moment, l'île entière sembla trembler sous la force du vent et du tonnerre, mais bientôt la tempête s'apaisa. La pluie devint une fine bruine, puis s'arrêta complètement. Le vent se calma et les nuages commencèrent à se disperser, laissant passer les premiers rayons du soleil. Quand le crocodile sortit de l'eau et que le renard s'éloigna prudemment de son abri, ils observèrent leur île. Les flaques d'eau brillaient sous la lumière retrouvée, et l'air sentait la terre mouillée et le sel marin. Le sable, d'ordinaire lisse et doré, était marqué par d'innombrables petits ruisseaux, formés par la pluie. Alors, sans dire un mot, ils se mirent à courir à travers les flaques, éclaboussant l'eau et riant comme si rien n'avait changé. Ils savaient que d'autres tempêtes viendraient, que le vent soufflerait encore et que la pluie tomberait parfois sans prévenir. Mais ils savaient aussi que, tant qu'ils étaient ensemble, leur monde resterait aussi joyeux qu'avant. Les jours passèrent et la vie reprit son cours sur la petite île. Le renard et le crocodile continuèrent d'explorer, de jouer et de découvrir de nouvelles choses. Ils creusèrent dans la terre humide après la pluie, regardèrent les crabes courir sur le sable et observaient les oiseaux marins plonger dans l'eau à la recherche de poissons. Ils savaient que leur île était un tout petit endroit dans le vaste monde. Peut-être qu'un jour, ils découvriraient ce qui se cachait au-delà des vagues, où allait le papillon jaune, et quels autres secrets la baie pouvait renfermer. Mais pour l'instant, ils étaient heureux ici, sous le soleil, sur leur île minuscule, entourée d'eau chaude et d'un ciel aussi bleu que la mer. Et peut-être, si vous écoutez bien, entendrez-vous encore, quelque part dans le vent, l'écho de leur rire résonnant sur le rivage. Voilà les loulous, l'histoire est terminée. Mais le renard et le crocodile, eux, continuent sûrement à rire et à jouer ensemble sur leur île. L'amitié, c'est ça. Apprendre à accepter les différences et savoir toujours trouver une raison de sourire. Peut-être que demain, vous aussi, vous regarderez vos amis d'un nouvel œil. Je vous souhaite une douce nuit, faites de beaux rêves, et à très bientôt pour une nouvelle aventure avec Doudou Dodo.